baliak. Tibo Nabi Yunus ko di pantai, laloknyo tatilantang muncuang tangango. Iya kan? Nyo utus dek Allah kambiang nan gadang susunyo. Aia susu tu banyak. Nyo adokan susunyo ka muncuang Nabi Yunus, kalau itu sajo Nabi Yunus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangguik lah putiah sarupo perak, tandonyo buya alah tuo. Amal saleh kito pabanyak, buliah nanti basamo-samo kito masuak sarugo. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Wa ba'atsan nabiyyina mubasysyirina wa mundzirin. Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq liyursyidun nasa ila sabilil huda wa yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Qala Allahu Ta'ala fi kitabihil karim, wa biqaulihi yahtadil muhtadun. Ma kana Muhammadun aba ahadim mir rijalikum, walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Wa fi ayatin ukhra, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihir rusul. Afa in mata au qutila inqalabtum. Tidaklah Muhammad itu seorang laki-laki dari bapak kamu, akan tetapi dia adalah Rasul Allah dan penutup para nabi. Dan juga tidaklah Muhammad itu kecuali dia rasul. Sudah berlalu sebelumnya beberapa orang rasul. Apabila dia mati atau terbunuh, apakah kamu akan berbalik ke belakang? Dan siapa yang berbalik ke belakang, maka tidak akan mendatangkan mudarat kepada Allah. Dan Allah selalu membalasi orang-orang yang berbuat kebaikan. Subhanaka Allahumma Rabbana wa bihamdika, Allahumma ighfirli. Yang kita muliakan dan kita hormati, Bapak Ketua Badan Kemakmuran Masjid Al-Furqan Baringin Indah, Kota Pakanbaru, beserta seluruh Bapak Pengurus, Bapak Ketua, Bapak Sekretaris, Bendahara, yang bersama-sama dengan jamaah berdomisili di Beringin Indah ini, pertama membangun fisik masjid. Maka kalau saya lihat, 2 tahun lebih ya, mungkin hampir 3 tahun, ternyata saya sudah ada dulu di sini kuliah subuh. Nah, malam ini sesudah salat Isya. Inilah acara yang saya sukai sekali. Kenapa? Ndak ada kata sambutan. Kato sambutan ko maabihan ari se. Kalau lurah disuruah maagiah kato sambutan, hanyo mangecek pajak jo siko. Pajak lapau, pajak jalan, pajak iko. Ya kan? Jadi rancak sarupo iko kini. Mudah-mudahan ibu-ibu dan bapak-bapak, kita semuanya cepat acara, cepat selesai, dan cepat kita dimasukkan oleh Allah ke dalam surga. Amin. Yang telah menjual diri pengurus ini kepada Allah, mengurus fisik masjid yang sangat asri dan bagus untuk kita beribadah. Kalau dingin, sudah disediakan AC dan karpet untuk kita salat atau disebut juga sajadah yang sangat menyenangkan, yang mahal harganya. Jadi, kalau tidak ada orang mengimarahkan atau memakmurkan atau menyuburkan jamaah setiap hari di masjid ini, itu saya rasa bukan telinganya yang tuli, tapi hatinya yang tertutup. Ya kan? Ambo mangaji di bawah urang ka nagari tuo Pariangan. Itu mandaki, kato, tanggo mandaki itu. Desa terindah seluruh dunia. Itu sebutannya di bawah. Tapi luar biasa, negeri yang dingin, yang tinggi itu, jamaahnya banyak. Dan mereka itu mendaki kalau dari bawah. Iya kan? Ini bapak-bapak ini. Jadi mereka tidak dengan kendaraan, jalan kaki saja. Masjidnya sangat ramai. Mudah-mudahan jamaah Masjid Al-Furqan ini dimasukkan oleh Allah ke dalam surga. Amin. Kemudian yang kita hormati pegawai adat, pegawai sarak, baik orang Minang maupun orang Melayu yang serumpun, ya kan? Malah di Kampar orang mengatakan, "Kami ko urang Minang anyuik, Ustaz." Ternyata di Kampar itu ada suku Caniago, ada suku Sikumbang, ya kan? Ada suku Melayu, ada suku Guci. Jadi, kaum muslimin, urang Malayu jo urang Minang itu bak pinang dibalah, bak pinang dibalah duo. Dulu Riau ini adalah Sumatera Tengah. Karano manusia bakakambangan, alam bakalebaran, dibagi oleh pemerintah, maka di sini dinamakan Provinsi Riau. Karena banyaknya pulau, dibagi pula di Riau. Riau daratan, Riau kepulauan. Alhamdulillah, ambo lah sampai diundang ka Pulau Natuna. Jadi, Riau daratan, Riau kepulauan sudah banyak kami tempuh dalam berdakwah ini. Ibu-ibu dan bapak-bapak, tapi nan paliang kaum muslimin ndak bisa ambo, kalau jamaah basobok jo ambo tu, lai takana ambo dek ustaz. Seluruh dunia ko urang mandanga, nyo suruah ambo mangana bantuak dek urang tu. Ndak bisa doh, Pak. Ambo manyapuik ustaz dari ma yo? Iyo, inyo nan manyapuik. Ndak tatando bantuaknyo tu dek ambo. Ya kan? Tapi kalau ustaz ko masuak sajo ka kadai Pak Nurdin tadi, ha, tu Ustaz Ristawardi. Urang nan babisiak-bisiak tu ndak tantu dah tu dah. Ha, tu nyo caliak HP-nyo tu. Caliak jo. Ha. Aku minta foto lai. Ya kan? Jadi, kaum muslimin, kadang-kadang dek jamaah ko mancaliak YouTube, basobok jo awak, langsuang sajo nyo paguik tu, awak takajuik. Alah urang. Awak lupo lo, ana lupo. Ternyata orang seperti itu dia sudah merasa dekat karena terus mendengar di YouTube. Alah raso dakek nyo pacian se ustaz tu. Mujo ustaz ko lai laki-laki. Ha, kok padusi kan jadi masalah lah tu. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin, kok basobok ambo di ma-di manyo, eh. Iya kan? Ha, kalau ibu-ibu tahu jo ambo, galak mangguak se. Ha, kok ibu ko tahu jo ambo, itu se. Kemudian yang kami hormati ibu-ibu yang selalu melayani suaminya masing-masing dengan baik dan mengutamakan bagaimana yang disampaikan oleh Nabi. Itu sudah banyak ibu-ibu nan rajin ka surau. Apokoh kami, ya Rasulullah, wajib mambiayai rumah tangga? Indak. Jadi, a karajo kami, ya Rasulullah? In nazara ilaiha syarrathu. Kalau engkau memandang kepada suamimu, sejuk hatinya. Ha, nampaknya ibu-ibu kaum muslimin sudah mengamalkan ini. Kalau sajuak ati suami awak ka awak, baitu awak mamandang, itu insya Allah ibu-ibu masuk sarugo. Tapi kalau bantuak mancaliak ulek sakaruang dinyo, ha, tu alamaik ka masuak neraka. Alamaik ka masuak neraka. Mudah-mudahan ibu-ibu bisa menyenangkan hati suami. Kemudian yang kami cintai, anak cucu kami. Nan baati gadang barabu kambang, diambuih gambuang disok kampih, tabik minyak karano kampo. Tingginyo tabao di rueh, gadangnyo tabao di dagiang. Umua baru satahun jaguang, darah baru satampuak pinang. Tapi tinggi dan besar harapan kami, wahai cucu-cucuku, kalian menjadi manusia yang berhasil guna dan berdaya guna untuk agama, bangsa, dan negara kita. Pertama, hindarkan narkoba. Jangankan untuk masa depan akhirat kampung kita yang sebenarnya, untuk masa depan dunia saja, orang yang telah kecanduan narkoba tu ndak bisa diharapkan lagi. Jangankan masuk surga, ya kan? Masa depan dunia itu. Karena apa? Sulit disembuhkan kalau sudah kecanduan. Kemudian jauhkan dosa yang lain-lain, minuman keras, ya kan? Percaya dengan tahayul dan khurafat, kemudian LGBT, perzinaan, pergaulan bebas, judi, semua hindarkan diri dari itu. Itulah racun-racun dunia yang disebut oleh Allah dalam surat Al-Maidah ayat 90, rijsun. Apa itu rijsun? Nenek moyangnya najis. Mudah-mudahan anak cucu kami menjauhkan diri dari itu. Fajtanibuhu, jauhkanlah dirimu dari itu, la'allakum tuflihun, semoga kamu masuk orang yang beruntung. Kaum muslimin, ambo caliak dari spanduk, judul kajian kita malam ini, ya kan? Momentum dalam rangka kita menyambut atau memeriahkan tahun baru Islam, tahun Hijriah 1447, kita teladani kehidupan Rasulullah. Ko judul ko barek ko, Pak. Rasulullah lai ado kredit motor babungo? Ah, ndak ado. Ah, kalau itu jo karajo, Pak, urang mambali oto kredit, mambali Honda kredit, mambali rice cooker kredit, mambali pariuak kredit, alun manadani Rasulullah. Rasulullah ndak ado makan riba doh, Pak. Lai tadanga dek Apak tu? Judul ko jan nan barek-barek bana. Kan? Ha. Alun ka tataladani dek awak 100% Rasulullah tu. Iya kan? Ha, tu. Tapi judulnyo lah itu. Ha, tu baa lai kan? Kito bausaho taruih karano kito manusia biaso. Sadangkan Nabi Adam lai pernah khilaf. "Adam, tinggallah kamu dengan istrimu di dalam sorga ini, makanlah segala makanan yang enak-enak di sini, wala taqraba hazihi syajarah. Jangan engkau dekati satu pohon ini." Miliaran yang dihalalkan, mungkin triliunan, tapi satu yang dilarang, itu nan didakei. Itu Nabi, Pak. Apolai kito. Ya kan? Bu, ma nan dahulu Nabi Adam makan buah tu jo istrinyo? Ibu jawek dengan jujur, jan ibu main manang. Sia nan dahulu? Siti Hawa, atau mangko sampai kini hawa nafsu. Ndak ado Adam nafsu. Carilah dalam Quran, dalam hadis, ado ndak Adam nafsu? Ndak ada. Yang ada hawa nafsu. Karena apa? Manusia yang bernama perempuan itu, keinginannya itu tinggi. Ingin tahu, ingin ini, ingin itu. Ah, baiko suaminyo lah tabungkuak, se mambayia utang. Ingin tu. Ah, yang diingini Siti Hawa ketika itu apa? Tentang larangan. Jadi Nabi Adam tu mangecek ka istrinyo, "Diak." "Iyo, Da Adam." "Ambo ka pai kalua sabanta, yo." "Kan lai takana pasan Allah?" "Lai, Da Adam." "Jan mandakek ka sinan, ndak?" "Ndak." Lah pai suaminyo ko, raso ingin tu ah, Hawa tu ah. Ndak bisa dibendong. Apo nan tarasio di pohon ko, mangko ndak buliah nak mandakek? Ha. Iya kan? Ndak nyo kaji nan asanyo jangan mandakek, nan nyo bayangan apo rasionyo. Atau tapaso pai ka sinan. Iya kan? Ah, nampaklah urang di sinan, urang padusi mudo. Timbua raso cemburu Siti Hawa. "Oh, ado padusi siko. Tu mangko ndak buliah den di Da Adam kamari mah. Takuik cokinyo ka tabukak." Kiro padusi tu pirasatnyo tajam. "Diak, adiak jan baburuak sangko jo ambo. Ndak ado ge ambo apo-apo suami adiak tu." "Itu ndak mungkin," jar. "Baa mangko ndak mungkin? Kita lain bangsanya. Saya bangsa jin. Anda bangsa manusia." Ya kan? Nah. Nan kaduo, ambo lah gaek, jar. Dilatakan ambo bisa kini barubah bantuak manusia, ambo lah gaek, jar. "Lah bara umua, Kak?" "Lah 6000 tahun." "Baa mangko mudo juo lai?" "Ah, dek makan buah ko aja." Iko. Ha, asinan tajareknyo, Pak. Kalau nyo ndak mandakek tadi, lai tajarek? Indak. Nyo kalau jan mandakek kecek suami, jan pai ka sinan. Lai tadanga dek ibu tu. Ya kan? Patuahi kecek suami tu. Jan mandakek ka sinan, jan pai ka sinan. Ditahan langkah awak. Ya kan? Iyo tu, iyo. Sampai kini banyak jo Siti Hawa ko nan takuik capek gaek tu. Nan mampu lakinyo, Pak, umuanyo lah 67, lah mulai mukonyo co taruang bauak. Nyo baco di medsos, ado di Amerika kini bisa urang mempermak wajah. Umang urang umua 67 tu bisa kelihatan umur 35 aja. Iya kan? Dek pitih lai ado, sarikayo makan jo tapai, makan jo anak punai tanah, kok lai kayo mukasuik sampai, nan bansaik karam di tai lah. Nyo permak wajah di tukang tu sinan. Iya kan? Labiah sapakan nyo mangarajoan. Kalua ibu dari itunyo bae bacamin, deh, ndak tangguang gadang ati. Bantuak umua 35 ni, pulang ka Indonesia. Ya kan? Hari sudah tu hari rayo, pambantu pulang sadonyo. Tapaso ibu ko mambaka sarok. Ndak takana kutiko mambaka sarok tu, layu muko tu baliak. Bab itu kironyo dari tambah buruak sudah tu. Jadi, ibu nan lah gaek ko tarimo salah. Lah 60 umua, bacukua jo bulu mato, atau batuka jo pensil. Iya kan? Ha. Tu bagiah di palupuak mato ko bantuak kuak bulan. Ya Allah, ya Tuhan, ari ujan nyo maili ko, bah. Apa yang telah ditakdirkan Allah, itu kita terima. Allah ko buliah awak dinyo barubek, bukan mengubah ciptaan Allah. Ya kan? Muslimin, barubek, yo, barubek itu syariat yang menyembuhkan Allah. Karena memang di daun-daun kayu yang ditumbuhkan Allah itu banyak yang berunsur obat. Tapi ubek indak mancegakkan, panyakik indak mambunuah, Allah yang manyembuhkan. Kadang-kadang awak bisa terseret syirik, Pak. Lah sehat apak, Pak? Yo, hebat nah dokter tu. Sakalinyo buek resepnyo, oh, sehat sakali. Iya kan? Nah, bagaimana Siti Hawa sudah itu? Tangga pakaian sarugo, kalua darah. Nah, Nabi Adam tibo, "Abak, baa kok ciko jadinyo?" "Dek, maafkan ambo, Adam. Iyolah talonsong ambo, dek ndak mandangaan kecek, ambo ka tabuang ka dunia. Lai sampai ati Dadam ambo tacampak ka dunia, Dadam tingga siko." Alam itu kecek Nabi Adam. A nan nyo pikia ko. Kalau iyo kalua bini den dari siko, sia bini den lai? Iya kan? Itulah sorang lah den maliek bantuak junjuang ndak bakacang. Nah, ini bapak-bapak. Jadi, dek ibo jo bini, iya kan? Kaum muslimin dicubo lo lah dek Nabi Adam. Karanonyo Nabi, Pak, itu pikianyo tu panjang. Baru sakarek masuak muncuang, sabateh kunyah jo kenyoh, sakadar gumam ka gumam, takana larangan Allah. Ka dilulua paruik manulak, dimutahkan raso tak mungkin, tasandek sajo di rakuangan, jadilah jakun sampai kini. Oke. Jadi, suami ibu bajakun tu, kalau dak picayo, pulang ngaji ko resek. Tu buah kuldi nan tasangkuik, kalau luluih ka bawah, men lo nyo. Ibu-ibu, bapak-bapak, para jamaah, karena sudah bersalah keduanya, turun ke dunia. Namun itu sudah qadarullah. Kenapa? Allah juga menyampaikan kepada malaikat, khalifah tu ndak dikembangbiakkan di sarugo doh. "Inni ja'ilun fil ardi." Bukan "Inni ja'ilun fil jannah." "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Ah, caronyo sarupo itu. Ya kan? Nah, jadi kaum muslimin, kalau salah kaduonyo tu, itu Nabi Adam, apo lai awak. Ya kan? Kemudian beliau minta ampun. Lai ado juo nyo babuek salah sudah tu? Indak lai, sudah minta ampun, ndak nyo buek salah lai. Ah, makanya Nabi Adam tu masuk surga juga nanti. Kita berusaha lo mode itu. Nan lah talonsong maminjam pitih babungo, bakredit babungo tu, ya kan? Tamasuak maambiak rumah, Pak. Ambo lah talonsong juo ciek, Pak. Sarito lo ambo lah tahu lai. Tahun 88 tu alun tahu ambo lai. Rumah ambo nan lah lansai kini tu, nah, kredit. Kata Al-Quran apa? Perangi riba, suburkan sedekah. Dari tahun ke tahun, sekarang sudah 1447, sudah tanggal 4 Safar semenjak maghrib tadi. Kiro-kiro manjauhi kubua awak atau mandakeki kubua? Samakin mandakeki kubua awak. Ndak samakin manjauhi. Ah, terlibat jo taruih utang riba ko. Ah, sudah tu awak mati mandadak. Jalan tampak, rumah ndak tatu. Samo jo urang batanak. Urang batanak, kalau pandai nyo batanak, ndak usah jo rice cooker. Tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, bakayu kalupak pisang, puntuang dielo disuriti, masaklah nasi jo gulainyo. Iya kan? Tapi kok pandai kito maapian, 3 tahun taindak lapa, ampek musim taraso jo lamak, nasi tu kambang bungo limau. Tapi kok talambek mangadang, lambek matah, suruik ka barehnyo tak namuah, dikatoan lontong alun jadi, dikatoan nasi alah luyak. Begitulah kehidupan yang penuh dengan dosa, kita mati mendadak. Jadi, momentum tahun baru Hijriah ko, Baa parbuatan doso nan kito buek babarapo-rapo tahun nan lalu, jan diulang setelah bertaubat. Lai nyo ampunan doso riba tu, ciek doso nan tak diampunkan Allah nyo, Pak. Doso a? Dosa syirik, riba, zina, diampunkan oleh Allah, Pak. Lai sabanyak buih di lautan, tambah jo itu lai. Keampunan Allah lebih besar dari itu. Ya kan? Dan Allah menerima ampunan tu ndak bapiliah waktu. Ndak samo jo dosen killer dah, Pak. Iko nan manyababkan mahasiswa manangih-manangih, Pak. Nyo tamui dek mahasiswa, ya kan? Dosen killer namonyo kini mah. Kalau ado, Pak, nan dosen, ubahlah parangai lah. Jan diasap nak mahasiswa tu untuak mauji saketek-saketek alah. Dosen killer namonyo di mahasiswa. Iya kan? Turuik ka rumah, cek. Ha, turuik ka rumah. Di kantua bisuak, cek. Mahasiswa tu pitihnyo dari ayahnyo, lai tadanga dek Apak tu. Apak asapnyo. Mudahkan urusan orang, jangan dipersulit. Yassiru wala tu'assiru. Kalau ka maniru Nabi, Pak, iya kan? Mudahan urusan urang, jan dipersulit. Basyiru wala tunaffiru. Gembirakan orang, jan ditakuik-takuik. Marawang-marawang mahasiswa tu, Pak. Kalau nan pamutuih asonyo DO sakuliah lai. Apaknyo karate dek malaikat maut nanti. Caliak lah. Di kampus Unan, nah, ambo ngaji batua nyo, Pak, ndak nyo apuih sudah tu, ndak anti. Jaleh ambo sampai lo kaji ambo. Sabab judulnyo itu meneladani Nabi. Nabi ndak ado mampasulik urang tu, Pak. Mampamudah. Tidak ada. Kaum muslimin, bapak ibu, para jamaah, kalau awak yakin baso akan mengejar kematian, banyaklah berbuat baik. Seperti Rasulullah. Ya. Jadi keberhasilan Rasulullah itu, Pak, yang pertama bukan juga dari ibadah beliau, tapi karena akhlaknya. Karena akhlak beliau itu dipuji oleh Allah. Luar biasa, Pak. "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Sungguhnya engkau, ya Muhammad, mempunyai budi pekerti yang mulia. Allah memuji akhlaknya. Dalam surat Al-Qalam ayat 4, surat Al-Qalam itu dimulai dengan satu huruf. Setelah kita membaca auzubillah jo bismillah, nun, nun mah. Ha. Nun pakai ayat tu. Ya kan? Konon nun ikan tu, nun tu ikan yang menelan Nabi Yunus. Ya kan? Jadi ketika sudah ditelan ikan, nah, beliau tu ndak ilang aka tu. A nan takana dinyo, ambo salah. Baa Nabi Yunus tu, Pak? Mancaliak umat ko mada, Pak. Nah, bialah den pai se lai. Mada umat ko mah. Pai se nyo lai. Pai taruih naiak kapa sakali, indak sakadar dakek pai tu. Ka pindah ka nagari lain. Tibo di tangah lauik, ombak gadang, samo jo di Rusia patang. Iya kan? Lah masuak aia ka kapa. Ko bacampakan barang nyo lah, lah sadonyo kecek urang di Baso di kampuang ambo, lah jimek barang tu bacampakan. Lah kasado ano, masuak lauik, barek jo lai. Ah, tapaso awak ko tajun ka lauik sabagian je, jo alat palampung ko aja. Ah, ndak bisa bitu sajo, diundi je. Tiok diundi, Nabi Yunus dah dapek. Ha. Ha, Nabi Yunus ko dah dapek. Tapaso baliau tajun ka dalam aia. Apa kata Allah? Telan dia aja. Ditelanlah dia oleh ikan. Ah, tibo di dalam kaum muslimin, baru nyo tahu, "Ini kesalahan saya, ya Allah." Ka sia minta tolong? Hanyo zikir dalam paruik ikan tu. Angek-angek paruik ikan tu, nyo mutahan kalua baliak. Tibo Nabi Yunus ko di pantai, laloknyo tatilantang muncuang tangango. Iya kan? Nyo utus dek Allah kambiang nan gadang susunyo. Aia susu tu banyak. Nyo adokan susunyo ka muncuang Nabi Yunus, kalau itu sajo Nabi Yunus. Iya kan? Itulah tagoknyo sadang duduak, nyo tumbuahan dek Allah sabanta tu kundua. Kundua ko makanan nan sehat rupo, Pak. Pi jan gagangnyo, Pak, makan. Ya kan? Ha, buahnyo. Ha, itu. Makan, sehat Nabi Yunus. Ternyata Nabi Yunus menemui kaumnya, sapai baliau tu, kaum ko sadarnyo tobat. Jadi, yang namanya manusia itu, bapak-bapak, tetap ada kesalahan. Walaupun Nabi. Nabi Muhammad kekasih Allah, Pak. Datang Abdullah bin Maktum ka mananyoan agamo, urang ko buto. Ah, Nabi sadang negosiasi jo kafir ko, jo tokoh-tokoh Quraisy. Agak masam muko Nabi ka Abdullah bin Maktum ko. Turun ayat, Pak. Ya, abasa wa tawalla. Ha, Nabi Muhammad pernah juo basalah model itu, Pak. Nampak dek Allah parubahan wajah Nabi ko, nyo tegur, turun ayat. Jadi awak ko ndak ado ndak salah. Cuma jan berkesinambungan salah tu nan samo. Iya kan? Sabab umua awak makin abih juo. Kutiko awak lapeh SD, Pak, lah lapeh SMP, lapeh SMA. Kalau anak kini kan bacoret baju kan? Ha, awak lain dak dulu tu. Ha, beko lah masuak ka perguruan tinggi, batamu awak jo kawan-kawan. Ang di ma jadinyo nyambuang? Ambo di Unri, sabab mamak ambo sinan. Ya kan? Ha. Ang di ma? Ambo di Bung Hatta, sayo lai dakek dari rumah, ndak manyewa oto doh, sabab urang gaek ambo razakinyo pas-pasan. Ang di ma? Ambo di ma nan dakek sajo, cek. Di ma nan dakek sajo? Ko UIN nan dakek dari rumah, cek. Iya kan? Ha, iya kan? Ah, tu ndak basobok-sobok lah, lah samo tamaik kuliah. Alah tamaik ang, alah, ambo nyambuang S2 kini. Pi ambo lah dapek karajo, di ma? Di Telkomsel. Wang, ambo di PLN. Ang di ma? Ambo di PT Semen Padang. Ang di ma? Ambo di Bank Mandiri. Ha, tu beko batamu lo. Alah babini ang, alah, lah duo anak den. Ha? Ambo alun juo lai, urang namuah awak indak, awak namuah urang indak. Ha, ko kanai suntuang palaleang. Ya kan? Bialah den cari anak. Ha, ini. Ah, beko basobok lo baliak. Lah kuliah anak ang. Cak lah bara taun. Ah, lah salasai lo anak ambo kuliah. Sobok lo baliak. Lah maminantu ang. Itulah tibo umua 58, lah pensiun ang, 2 bulan lai. Basobok di kantua samo mintak pensiun. Lah bara urang awak nan pensiun ko nan mati. Ah, itu tanyo lah. Kan? Alah gaek dari itu, sobok lah kantua pensiun baliak. Bara urang nan tingga lai nan samo pensiun jo awak. Ado jo nan panjang umua, tapi indak produktif lai. Sampai umuanyo 97. Tibo anak jo cucu ka rumah, "Anak sia, lupo den." Ajo tu. Itu ndak bisa dipungkiri, Pak, dalam hidup kita. Iya kan? Ah, seperti itulah kita ini. Akhirnya dunia ini kita tinggalkan. Iya kan? Jadi kito ansua-ansua, pas sarupo Nabi ndak mungkin. Ndak mungkin. Cuma, ah, nan dikecek Nabi, amalkanlah. Nan paralu nah dulu manjauhi riba, Pak. Asa riba jan sato jo lai. Ambo laki ambo mati, Pak, kalau lai ndak parusak nah oto Avanza ambo kini tu, itu sajo lai. Anu barasiah, Pak, barasiah, pandai urang mamaliaro nan bali partamo tu. Iya. Kadang-kadang, Pak, dek tongek kawan, itu jo oto lai. Tongek, Pak. Ha, bali jo oto nan baru. Nyo bao, tabayia tigo kali lipek awak tu mah, Pak. Nah. Kalau kito ka maniru akhlak Nabi, lai buliah awak mancurigai urusan urang? Hah? Buliah ndak awak mancurigai urusan urang kalau ka maikuik Nabi? Indak, urusan awak se salasaian. Urusan urang tu ndak ado hubuangannyo jo awak. Tu parah. Ndak ado hubuangannyo jo awak. Caliak deh, Bu, urang nan masuak ka sinan sanin tu maurus urang, inyo taniayo. Ah, contohnyo, toge. Toge lai ado nan luruih nampak deh, Bu. Caliaklah toge lai ado nan luruih. Bengkok sadonyo. Bab itu, nyo masuak ka urusan urang sadonyo. Ka lotek nyo masuak. Ka pecal nyo masuak, ka gado-gado, masuak ka tahu isi, ah, bengkok badan tu. Jadi, kalau awak ingin maniru Nabi, maneladani Nabi, ya kan? Uruslah urusan awak. Kalau kita menunjuk satu ke depan, tiga ke belakang. Labiah-labiah rancak awak maetong diri pado maetong urang. Nah, tu ciek lai. Nan mudo-mudo kalau ingin maniru Nabi, jo ijazah asli kalian masuak karajo. Sabab Nabi tu amin, atau bisa dipercaya, jujur. Kalau jadi pelajaran awak tu, nan lah tajadi, wah. Ini. Nyo goreng dek urang. Ndak baranti-ranti sampai kini. Kalau muncuang tabuah, muncuang tabuah, Pak, beduk, tu bisa ditutuik. Bara nan ka kareh bunyi tabuah tu ndak digua tu. Nyo aniang tu, tu mah. Tapi kalau muncuang urang, lai bisa ditutuik. Ibu, bapak yang terhormat, sebagian kawan kami lai maniru Nabi, Ustaz, ah, sambilan lo bini ambo, ceh. Banyak urang awak cito tu, Pak. Bangko bini Pak jaleh, niru Nabi, ceh. Baco sejarah Nabi babini sambilan tu. Bini nan partamo lai gadih. Ah, indak, apak lah dapek nan gadih. Ambo dapek nan gadih, yo. Nabi jando dapek partamo. Itu kadarullah. Sia bini baliau nan gadih, ciek sajo. Siapa? Ibu Aisyah. Ibu Aisyah tu kan anak Abdullah. Ba mangko Abdullah tu batuka namonyo jo Abu Bakar? Karano anak perempuannya sangat cantik, Ibu Aisyah tu. Perawan cantik itu bikir atau bakar. Jadi diubahlah namo beliau Abu, bapak si perawan cantik. Nah, ambo kalau bito lo tiru, Bu, Pak, ambo kini ko, ya kan? Bisa, Ustaz, sia namo? Abu Zukriah, tuo Zukriah. Bapak si Zukriah. Abang ko tambah lo jo Sidik. Nah, iya kan? Urang kini lahia anak kan langsuang se bagian namo Abu Bakar Sidik. Salah. Caliak dulu, kalau ndak korupsinyo baru ditambah jo Sidik. Kalau korupsinyo Abu Bakar Kalera se namonyo. Ako sajak lahia lah bagilah namo anak Abu Bakar Sidik, alun tantunyo ka jujur lai. Iya kan? Abu Bakar tu lah kudian tu, Bu. Karena apa? Karena seluruh orang mendustakan Nabi. Sia nan mangecek, kecek Abu Bakar? Muhammad. Kalau Muhammad yang berkata, saya percaya. Maka ditambah namonyo dek Nabi Abu Bakar Siddiq. Benarkan Rasul langsung. Dialah dari laki-laki dewasa yang mulai masuk Islam. Nah, kemudian bapak-bapak dan ibu-ibu para jamaah yang terhormat, apa lagi yang membuat Nabi itu berhasil dalam hidupnya? Makanya patut kita teladani. Beliau itu apa yang diperintahkannya, dia menjadi pelaksana utama. Diparintahnyo urang salat tahajud, walaupun itu sunat. Nabi tu salat tahajud, Pak, dek panjangnyo ayat nan nyo baco, sambok kakinyo tu tagak. Padahal Nabi tu ndak gaek bana, maningga se umua 63 nyo. Sambok. Apa kata istrinya kepadanya, "Ya Rasulullah, Sebelumnya engkau kan sudah diampunkan dosa engkau yang lalu, yang sekarang, yang akan datang. Malah engkau maksum, ndak ada dosa, ya Rasulullah. Dan engkau dijamin masuk surga. Engkau kekasih Allah. Untuk apa? Sudahlah sambok kaki, istirahatlah, ya Rasulullah. Apa kata Nabi dengan tersenyum? "Apakah saya tidak bangga, ya Aisyah? Disebut oleh Allah kepada malaikat bahwa saya hamba yang pandai bersyukur." Jadi, inti ibadah Nabi tu, Pak, indak minta masuk sarugonyo tu. Dia mengharapkan pujian Allah bahwa dia pandai bersyukur. Kenapa ka sinan tembaknyo? "La in syakartum la azidan." Kalau bersyukur itu ditambah oleh Allah tanpa diminta. Andaikan tidak ditambah di dunia ini, itu akan digenapkan dengan masuk surga. Jadi, kalau ado raso syukur, rasonyo nan ndak dibaleh Allah, bisa awak marasoan, tunggu sajolah di sarugo nanti. Sebab Allah sudah berjanji, "La azidannakum," akan saya tambah. Tapi kalau sabaliaknyo, "Wala in kafartum inna azabi lasyadid." Ni. Jadi, makanya perintah Nabi itu berwibawa, ajarannya diikuti, karena dia yang melaksanakan dulu apa yang dia perintah. Itu Rasulullah. Nah, inilah yang akan kita tiru. Nah, sabagian awak ndak, Pak, tabaliak. Kecek Allah, ya kan? Kalau ayah lah awak gaek, awak mamaliaro ayah jo induak tu. Ya kan? Ayah awak ko panjang umuanyo, awak mamaliaro. Ado urang kini banyak nyo antang ka panti jompo, Pak. Lah marauang biai no sinin. Lai tahu biai no? Ah, biai no tu ke? Amaknyo. Itu kan? Kalau awak dahulu jolong lahia dimasuakan ka palastik itam dek urang gaek, dianyuikan ka Sungai Siak. Lai ado awak kini? Indak. Bangko diantaan urang gaek ka panti jompo. Nah, kalau ado apak nan co itu, sudah mangaji ko lansuang japuik. Iya kan? Banggalah awak mamaliharo urang tuo. Ado lo ciek lai, lai ndak nyo antaan urang tuo tu. Ma, iyo, kanduangan ambo kini lah 9 bulan ari, sakecek dokter lai. Ya kan? Datang ma ka Jakarta, ya. Ah, ka manga awak ka Jakarta tu? Maabeh ano baranak kaciak. Iyo. Iyo. Ha. Iyo, baduo-duo sajolah pai jo apa. Ha, lah sayo, apa kalau gadang lo atinyo, buliah duo pai jo apa. Lah tibo ari H ko, kecek bininyo ko, "Pak, kalau pai lo apa, kambiang sia magiah makan." Ah, lah tingga si apa ko jo kambiang. Ah, sia nan badoso ko? Anaknyo tadi. Semenjak dari kandungan setetes mani, sampai segumpal darah, sampai sebongkah daging, barabuik dunia jo akhirat, kutikonyo maajan anak, ado nan lipek pandan, ado nan sonsang, sakik sakali. Kutiko ketek nyo paliaro, bakurang-kurang nyo lalok, awak sadang makan, anak buang aia ketek jo buang aia gadang. Tidak wajar urang tuo awak mangasuah anak awak lai. Ya kan? Tak wajar. Nah, ini ibu-ibu. Jadi, nan mudo-mudo, jan disuruah jo urang gaek mangasuah anak. Nyo lah payah mangasuah dulu. Titipkan di TPA, tempat penitipan anak. Kena ambiak kain panjang ciek, dukuang anak tu kama pai. Dahulu urang co itu, Pak. Jan urang gaek disuruah. Pabilo urang gaek awak ka baibadah lai, disuruahnyo mangasuah anak, urang azan nyo aturan ka musajik, nyo mabencik anak awak. Ha, lai tadanga di kalian ibu-ibu muda tu? Cari urang ka mamaliharo anak awak. Iya kan? Ah, kalau itu, ibu-ibu dan bapak-bapak, rasonyo iyo ndak basuo dek Nabi. Karano baliau umua 6 tahun, amanyo lah maningga. Dalam kanduangan apa lah maningga. Lai dapek pantunnyo kalau jadi anak yatim tu, Pak? Lai. Nah, bia den tunjuakan pantunnyo. Pagi-pagi Lubuak Bagaluang, patang-patang ka Tanjuang Saba, pukua 2 ka Tanah Sirah, taruih ka kampuang nak rang Cangkeh, tagak di ujuang tanah lapang, dibuang pandang ka piai, maijau padi tangah sawah. Sarik kok indak bamandeh babapak kanduang, ibaraik lado ndak bapaga, jawi jo kambiang ka marancah, itiak jo ayam ka mangakeh, urek layua batang tajungkang, mungkin lamo ka mungkin sansai, mungkin ka caia jadi tanah. Kecek urang bapantun, cubo ulang baliak pantun. Ya kan? Begitulah penderitaan anak yatim piatu. Tapi kenapa Nabi berhasil? Allah sudah merancang bahwa Nabi itu akan dijadikan, walaupun dia tidak terlalu panjang umurnya 63, tapi dia mendapatkan umrun sani, umur yang kedua. Lai ado umat Islam di dunia ko, Pak, tu ado salawat sinan. Ado asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, barangkali namo Nabi tu. Kenapa begitu? Setiap detik ada orang yang berselawat. Setiap detik ada orang yang bersyahadat. Kenapa? Karena bumi ini berputar. Nah, itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bu, Rasulullah tu kutiko iduik, ado ndak pai haji jo pai umrah? Ado. Sadang dari Pakanbaru ko, se lai pai, awaknyo kampuangnyo sinan. Itu tu agak capek lah manjawek tu. Iya kan? Ado ndak Nabi tu pai umrah jo pai haji? Jadi, kaum muslimin, untuk mangaji kamari salamo 3 ari ko, iko nan maundang ateh namo, apo namonyo? Umrah Berkah. Ko jaketnyo jo aponyo ambo sandang. Iya. Salendang, sal, ya. Tambah jo jaket. Ha. Jadi, dengan kadarullah, ibu-ibu, bapak-bapak, ambo ka dibawo dek travel Berkah ko, jo manajer ko. Pai umrah, insya Allah, bulan Desember tanggal 6. Ya kan? Kalau ado jamaah Al-Furqan ingin barangkek bareng jo Ustaz Ristawardi, sia nan mandaftar malam kini, di lua ado anggota baliau. Itu didiskon lo 1 juta. Ya kan? Nah, ini ibu-ibu, bapak. Ya, nyo kan barangkek bareng kecek urang kini kan. Nah, kalau bapak ibu barangkek samo jo ambo Desember, indak karano pusatnyo siko, ya kan? Ndak ado pitih untuak Desember lah, kok pabilonyo. Nah, sebab itu, ibu-ibu dan bapak-bapak, saya lihat ya, karena sudah banyak juga travel yang membawa saya untuk umrah ini. Ado nan di Duri, ado nan di Cimahi, Jawa Barat, ado nan dari Bukittinggi. Saya lihat untuk travel Umrah Berkah ini, itu ndak apa kita mendaftar bergabung sama beliau. Apa yang diperlukan syaratnya, itu sudah mencukupi, ya kan? Nyo nan takuik awak travel ko, Pak. Awak sampai Jakarta sajo, ndak ado visa. Ado nan tibo di Arab, ndak ado hotel. Jadi, kato Bapak Pimpinan, sia nan mandaftar malam kini, ya kan? Itu didiskon 1 juta masing-masing. Untuk itu, bapak-bapak dan ibu-ibu, para jamaah yang terhormat, mungkin kalau kita berangkat haji, ya, ambo untuang sajo diagiah rasaki dek Allah pai haji ko dulu dibiayai dek perusahaan. Kutiko ambo umua 42. Ya kan? Lah lamo, Pak. Nah, dapek ambo karyawan teladan, pai haji. Kalau kini lah ambo mandaftar haji ko umua 73, manunggu 30 tahun. Atau 103. Rasonyo ndak mungkin umua ambo 103 dah. Ya kan, walaupun nan maapuan itu Allah, ya kan. Ado urang maningga patang ko di Padang, tu 104 umua baliau, padusi. Tapi lah lamo dilapiak katiduran. Lah batahun-tahun ndak pandai manga lai, tapi disampaian umua baliau 104. Saya doakan bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah Masjid Furqan ini rezeki oleh Allah, kita wujudkan, kita sampai ke kampung Rasulullah, dan kita bisa meniru akhlak Rasulullah. Kalau kito basalawat dari Pakanbaru, salawat awak, ibu-ibu dan bapak-bapak, dibawo. Tapi kalau awak lah tibo di Masjid Nabawi, salawat awak lansuang, karano tampek Nabi di sinan. Saya doakan Bapak Ibu dapat rezeki untuk umrah. Itulah ceramah kito malam kini, Pak. Kalau ado nan salah, Bapak Ibu, tu dari ambo sadonyo. Kalau ado nan bana dari Allah, kita minta petunjuk kepada Allah, kita manfaatkan tahun baru ini menjadikan kita semakin taat dari tahun-tahun yang berlalu. Kalau ado karambia, insya Allah ado katapang. Kalau ado ambo dipanggia, insya Allah ambo dah sesuai dengan jadwal. Itu melalui manajer. Di, ambo minta maaf, moga-moga kita diberi oleh Allah hidayah sepanjang masa. Amin. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.